Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, бүгүҥҥү кэпсэтиибит саха атын төрүт ыҥыырын туһунан буолуоҕа. Тоҕо кэпсииргэ соруннум диэтэххэ, күн бүгүҥҥэ дылы биһиги худуоһунньуктарбыт, скульптордарбыт, мас уустара Баччааҥҥа диэри саха төрүт атын ыҥыырын чөлүгэр түһэрэн оҥоро иликтэр. Холобура бу мин үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох элбэх дьон үлэлээбит үлэтин түмүгүнэн оҥоһуллубут бэрт кэрэхсэбиллээх кинигэни тутан олоробун. Аахпытым кэрэхсээбитим. Ол гынан бу манна бу маннык тыллар бааллар. Былыр биһиги өбүгэлэрбит ыҥыыры эр киһи, дьахтар киэнэ диэн арааран оҥороллоро. Ону элбэх археологическай булуулар туоһулууллар диэбиттэр. Археологическай хаһыылар дьэ тугу көрдөрөр эбиттэрин билигин эһиэхэ сыыйа-баайа кэпсээн быһааран биэриэҕим. Ити 19 үйэттэн эр киһи дьахтар ыҥыыра диэн араарар үгэс тарҕаммыта. Чэ холобур бу хаартыскаҕа бу ыҥыыры көрөҕүт. Маны этиллэр эр киһи ыҥыыра диэн буолар. Дьиҥинэн бу нуучча хаһаахтарын ыҥыыра. Саха ата үрдүгэ арҕаһыгар дылы 129, 132 сантиметр буолар. Ити Михаил Федорович Габышев урукку кээмэйдэриттэн ылан билиэтээтэхтэр. Оччо үрдүгэ суохтар. Оннук намыһах акка эн былыргы сахалар ыҥырдарыгар тумустаабаттар. Кыһалҕа суох буолла. Үрдүк аттар кинилэр. Петр Первый аҕаттан нуучча хаһаахтара таҥастара-хаптара, сэриилэрин сэбэ, аттарын тэрилэ барыта ирдэбилинэн оҥоһуллар этэ. Нуучча ирдэбилинэн. Онно саха ыҥырыар олорботто. Ону ити Бүлүү хаһаахтар иннинэ ыҥырдара бу күн бүгүҥҥэ дылы саха ыҥыыра буола сылдьар. Төрүт ыҥыырбыт бу дьахтар ыҥыыра. Күн бүгүҥҥэ дылы буола сылдьар. Аны археологическай хаһыыларга мин өлбөхтө дьэ сүүрбэччэ сыл үлэлээтим. Иннинэ дьэ маннык чахчылары сыыйа-баайа аҕалтыыбын. 1936-39 сыллаахха Сэһэн Боло, Иван Дмитриевич Новгородов, Калыня музей үлэһиттэрэ археологическай хаһыынан чопчу былыргы көмүүлэри 17-18 үйэтээҕи көмүүлэри хаһыынан дьарыктаммыттара. Оччотооҕу кэмҥэ бу кыраайы үөрэтэр музей чахчы даҕаны билии-көрүү, былыргы саха олоҕун таҥаһын-сабын билиигэ-көрүүгэ бу туох дьон мустар, түмсэр, ыйытылаһар кэрэхсиир сирэ этэ. Онно сүүсчэкэ көмүү хаһыы түмүгүнэн саха таҥаһын-сабын, ол иһин бу ыҥыырын туһунан бэлиэтээһин баар. Онно бу маннык диэн Иван Дмитриевич Нагоров этэр. Якутские седла, обнаруженные в могилах XVIII столетия, в отличие от седел последующего времени, ол делались небольшие четырехугольные диэн. Төгүрүк сирэйдээх буолтах четырехугольные диэн ыйар. Аны Иван Васильевич Константинов, биллиилээх археолог, этнограф, тус бэйэтэ оһоҕотоҕун бу киин улуустарга 1965-67 ылырдааха 55 күммүнэ хаспыт Материальная культура якутов диэн монографиялаах 1971 сыллаахха тахсыбыта. По погребению, по материалу погребения. Онно кандидатскай көмүскээбит. Ону кини чопчу бэлиэтиир. Бу туох диэн саха атын ыҥырдара однотипные диэн нууччалыыта. Ол аата эр даҕа киһи көмүүтүгэр, дьахтар да көмүүтүгэр биир быһыылаах таһаалаах ыҥыыр көстөр. Ханныгый? Четырехугольный прямоугольный лук диир. Туох ыҥыыр иннин сирэйэ, иннин бүргэтэ көнө муннуктуу быһыылаах, төгүрүк буолбатах. Анатолий Игнатьевич Гоголев архивистка хаһыылар студены иһдьэ кыттыспытым. Ол кэнниттэн эмиэ кыттыспытым. Биһи хаһыыбыты кини ми хаһыыбар көстүбэтэҕэ. Кини хаһыытыгар биир дьикки дыҥыыр көстөн турар. Төгүрүк инньэ сири төкүнүк быһыылаах. Ол 19 үйэтээҕи христианство итэҕэлин ылымматах, билиммэтэх киһи көмүүтүгэр көстүбүтэ. Ону ол биир көмүүнү көстүбүт төгүрүк ыҥыыры дьэ куоһур оҥостоллор эбэтэр Алексей Павлович Окладников «История Якутии» диэн кинигэтигэр төгүрүк сирэйдээх биир ыҥыыр киирэ сылдьар. Старинное якутское село диэн ааттаах. Алексей Павлович Окладников дьиҥинэн учуонай киһи быһыытынан хантан кэлбитэ биллибэт, туох историялаах, хантан ситимнээҕин биллибэккэ, быһаарыллыбакка сылдьар үлэни кини научнай үлэтигэр туттуохтаах. Мээлэ халлааҥҥа ыйанан турар ыҥыыры буолаһаатыы суруйар табыллыбат буолар. Оттон уһуурунан көрдөххө, туох от уруһуйдаах хахай иһин баар ол ыҥыыр туох алтан туох туох сирэйигэр. Онон сылыктаатаха ити 19 үйэтэ ыҥыр сылдьар. Маак кинигэтин аахтахта өйдүөххүт Вилийскэй округа округ диэн кинигэтигэр. Онно бэлиэтиирэ баһахалар кинигэни журнал кинигэ журнал ойууларын наһаа дьиктиргээн көрөллөр, наһаа сөҕөллөр, уруһуйдары көрө көрөллөр. Уонна тыы тыыннааҕым тухары маны өйдүү сылдьыам, кэпсии сылдьыам дииллэр диир. Ол ити тыыннаахтарын тухары өйдөөбүттэр ити хахайдар, ити единорогтар, ити ыҥыырга ити көһөн киирэ хаалаллар. Инньэ гына Мин ити Анатолий Игнатьевич экспедициятыгар сылдьан эмиэ элбэҕи хастахпыт. Биир даҕаны иннин сирэйэ төгүрүк быһыылаах таһаалаах ыҥыры көрбөтөхпүт, булбатахпыт. Бу кэлин 17 сыл устата архивистка хаһыыбытыгар биһиэхэ бу Сэһэн Болобу тутан олорор. Быйыл 115 сааһын туолар. Бу саха төрүт иҥгирин ити хааскаҕа түһэрэн ити аттыгар олороро көстөр. 15 үйэттэн хаалан баҕар ол иннинээҕи эмиэ баара буолуо. Ол гынан баран ол туруктара мөлтөх буолла. Бу 15 үйэтээҕи бу туох ыҥыр көстөр илин сирэйэ, илин бүргэтэ туох көнө муннуктуу быһыылаах. Бу 16 үйэтээҕи көмүгэ эмиэ, бу 17 үйэтээҕи көмүгэ, бу эр киһи ньырҕан болтоону киэнэ, бу Аана алааһыгар кыыс көмүүтүгэр көстүбүт. Көрөгү курдук бу дьахтар даҕаны ыҥыыра, эр да киһи ыҥыыра туох быһыытынан-таһаатынан биир. Оччотугар биһи саха атын төрүт ыҥыыра туох арахсыбат эбит бастакынан, иккиһинэн илин иннин сирэйэ, иннин бүргэтэ түөрт муннуктаах буолар. Дьэ бу маннык ыҥыырга олоруохтаахтар биһи боотурдарбыт. Нуучча ыҥыырыгар төгүрүк ыҥыыр сирэйдээх ыҥыырга буолбакка. Холор ити Лөглө Бөҕөҕө Бөтүҥ нэһилиэгэр Лөглө Бөҕөҕө өйдөбүнньүк туруорбуттар этэ. Эбэтэр бу Имиян кинотеатрын биэримэ саха биир эдэр боотуругар өйдөбүнньүк туруорбуттар. Бары нуучча ыҥырыар олороллор. Ону өссө эбиитин ыстааннаахтар. Былыргы сахаларга ыстаан дьэ суох сыалдьа сутуруо. Ол ити кэлии дьоно көрө-көрө этэллэр. Бу биһи Биһи киһибитэ туруорбут баабын ыҥыргыт ыҥыргытын билбэккит, төрүт ыҥыргытын диэхтэр. Туйтанна таҥаскытын билбэккит, сылдьаҕытын, сутуруоҕутун диэхтэр. Сөпкө этэллэр. Аны хаһан ити нуучча ыҥыырата киирэ хаалла диэҥҥэ эппиэт бу маннык. Уон сэттис үйэттэн ити нуучча аахтара кэлэн баран дьэ сахалары аты көлүйэргэ үөрэтэллэр. Ат былыр ат, аты былыр сахалар миинэллэр уонна ындылыыллар эрэ. Ыарахан таһаҕа оҕуһунан таһаллар. Нууччам буоллаҕына дьэ аты көлөргө үөрэтэр. Холоро ити үһүйээҥҥэ кэпсэнэр дии ким Атласов диэн биир хаһаак Дүпсүҥҥэ тахсан Дүпсүн олохтоохторун ат тэрилин оҥорорго көлүөргэ үөрэтэр диир. Аны уон ахсыс үйэттэн саҕалаан сыл аайы дьэ араас ыраахтааҕы экспедициятэ бу Хотугу Азияны, Хотугу Эмиэрикэни баһылыырга тэриллэр араас үгүс экспедициялар малларын, малларын, таһаҕастарын туттар тэриллэрин таһыыга саха атын хомуйаллар. Уонна аты көрөөччүлэр. Георгий Прокопьевич Башарин ааҕан таһаарыытынан 1736 сылтан 1830 сылга дылы онно чэ кыра быстах кэмҥэ тохтоон ылбыт кэмнээхтэр. Уопсай 73 сыл устата. 373 тыһыынчаттан тахса аты таһаҕас таһыытыгар тутта сылдьыбыттар. Ол аата түҥэтэн көрөн 73 сыл итиччэ ахсааҥа, ол аата сылга биэстии, алталыы тыһыынча ат ылаллар. Оччо элбэх аты көрөргө хас саха киһитэ барыаҕа? Биирдии иккилии тыһыынча саха киһитэ хас сыл аайы, ыйы-ыйынан, хас эмэ ыйы-ыйынан нуучча таһаҕас таһыытыгар үлэлиир. Инньэ гынан нуучча ити атын тэрилигэр кини сатабыла үөскүүр, билиитэ-көрүүтэ сайдар, күннээҕи туттар сэбэ тэрилэ буола хаалар. Аны өссө толкуйдаан, нуучча культуратын бастакыны кимнээх ылыммыттара? Биллэн турар, бас-көс тойоттор буоллар. Кинилэр бастаан таҥналлар, нуучча таҥаһын, нуучча культуратын ылыналлар. Ол иһин ити революция иннинээҕи ити төгүрүк иннин, иннин сирэйэ төгүрүк ити бүргэлээх ыҥыыр алтан ылтаһына, үрүҥ көмүс ылтаһына баайдар ааттара суоллара оһорулла сылдьар. Инньэ гына биһиги ити музейга көрдөрүүгэ туруорарга эбэтэр бу ити араас туохха кытталлар дии туох күрэхтэһиилэргэ саха атын туох киэргэлин иһин ыҥыырын иһин туох онно дьэ кытталлара чопчу ыйыахтаахтар бу уон тохсус үйэтээҕи уон тохсус үйэттэн тарҕаммыт ыҥыыр диэн ыйыахтаахтар инньэ гымматахтарына холобур бу экспозицияда ыҥыыры туруордахтарына көрөн бараннар көрөөччү киһи судургутук өйдүүр буолар бай былыр былыргаттан сахалар маннык ыҥыырдаахтар эбит диэн сыыһа өйдөбүлгэ киирэн хаалаллар. Археологическай хаһыылар көрдөрүүлэринэн биһиги аппыт төрүт ыҥыыра ити илин сирэйэ иннэ бүргэтэ ити түөрт муннуктуу быһыылаах таһаалаах. Ити курдук аныгы көсүөххэ дылы махтанабын истибиккитигэр этэҥҥэ сылдьын.